Y gloria a Dios. ¿Cuántos alaban el nombre de Dios en esta noche? ¿Cuántos alaban el nombre de Dios en esta noche? Yeah.
creyendo tu historia. Cuando Dios hace silencio es porque Él algo grande está haciendo. Pero sabes lo que humanamente tú y yo le decimos a Dios: el Señor, te olvidaste de mí. El Señor, ya no me escucha. Es que Dios, cuando llegó el problema, se alejó. Te dio algo. Si Dios está en silencio, es porque algo grande. Si Dios está en silencio, es porque Él está preparando.
su gloria. Es porque quiere que en medio de la escasez tú des su gloria a Dios. Él quiere que en medio del llanto tú levantes a otra persona que está a punto de caer. Él quiere que en medio de tu prueba des una alabanza. Porque Dios le agrada los sacrificios de alabanza. Aleluya. Cuando tu boca no pueda decir gloria a Dios, cuando sientas que el alma se te está desgastando, cuando sientas que tu alma no puede alabar el bendito nombre de Jesús, a Él lo que le agrada es que aunque tú no puedas, comiences a abrir tu boca y digas gloria a Dios por esto. Es porque sabes que Dios hasta este momento Él no ha perdido batallas en tu vida. ¿Sabes algo, amado hermano? La palabra del Señor me habla de un joven llamado David. Este joven se le presentó algo gigante en su camino. Nadie quería pelear con Goliat, todos le tenían miedo. Aquellos grandes hombres que se creían la gran cosa no querían pelear. Pero ¿sabes qué es lo que más me impacta? Que como Dios te va a levantar. Quizás en este momento se burlan de ti. Quizás muchas personas creen que tú no te vas a levantar de ahí donde estás. Pero sabes que no se tiene que alegrar, porque tarde o temprano te vas a levantar de ahí. Cuando David comienza, amado hermano, a agarrar aquella piedra, en aquel momento David es el gigante. ¿Sabes por qué? Porque aunque eres pequeño, pero tienes a alguien poderoso que va contigo. Y aquellas personas que un día se burlaron, un día van a decir: algo fuerte va a comer. Hay alguien grande que hasta este momento no lo ha dejado abandonar. ¿Sabes qué? En medio de tu llanto, dele gloria a Dios. En medio de tu prueba, dele gloria a Dios. En medio de